Jisu Khristoni mung bai lamsogo haino hai. O jora kaham mama bai belai kheno kwthang kwplai Kaitorno hambai. Hwnkhe phaidi chwng chengnani swkang chwng surinai, surinai. Bugra Kaitor nono hambai rwo, nwng chwngno jora kaham rwmani bagwi nini kokthaino swrwng lainani. Tei Kaitor chwng poito khlaio, o swrwng thani o nwng nini phola bai chwngno kobolwi twidul tongphai mano hwnwi. Tei bo nono, chwngno nwng nini phola bai phwrwng mano hwnwi chwng poito khlaio. Chwng swrwng thani o nwng chini kha khulogwi rwdi, chwngno bujinani phan rwdi. Tei bo Kaitor je bwkha bai nini kokthaino uansuknani, nini kokthaino khwnanani muchungwi tongnairokno nwng jora kaham rwi rwdi, borok swrwngnani jora manani bagwi Kaitor. Teibo chwng chini mungsa phan kwrwi, haini bagwi nini thani yapharo, nwng chwngno chubadi, chengmani simi paithak jora nini phola bai koboldi, hwnwi Bugra Jisu ni bai suri sano. Amen. Phaidi chwng thanglainai Second Timothy, Timothy no wainwi Paul swihomani koktun, chapter 4, 1 ni simi 2 jora. Ang oro poriwano 1 ni simi 2 jora. Second Timothy chapter 4 verse 1, 2. Ang nono Kaitorni bwskango tei kiphilwi phaiphuru ha-o kwthwirok bai kwthangrokni buj thumnai Subrai Jisu Khristoni bwskango ang nono hai hwnwi dagi-o. Kothoma kahamno saui tongdi, jora phano jora ya phano abono kwrak khe sadi, kha hap rwdi, khorai di, kha rak rwdi, kaham khe kha logwi phwrwngdi. Oro hai hwnwi sao Apostle Paul Timothy no, obo Timothy no simi ya, chwng jotono bono chini bwkhao chwng na mano, chwngno dagemani hwnwi chwng na mano. Oro hai hwnwi sao, ang nono Kaitorni bwskango tei kiphilwi phaiphuru ha-o kwthwirok bai kwthangrokni buj thumnai Subrai Jisu Khristoni bwskango ang nono hai hwnwi dageo, hwnwi sa. Dageo, belai kheno kok kwrak kok, ang dageo. Dageo mane thangdi, khlaidi, hwnwi Timothy wngkha Paulni, chwng phola twi uansukni naikha hwnkhe bo Paul bai phwrwngjagwi, Paulni bisingono, Paulni bwsa hai se bo Paulni bwskango. Hwnkhe bo hai hwnwi sao, "Thangdi, ang Jisu Khristo thwinai chini bagwi teisa kiphilwi phaiphinai, boni mung baino ang nono dageo," hwnwi sao. Khe tini ang sanani muchungmani hinkhe, chwngnobo omo haino Subrai Jisu Khristo jotono no chwngno dageo. Swngchar gwnangwi ani kothoma kahamno pirwi di, sagrirokno bo dageo, chwngno bo dageo, hakhe chwng jotono o dagemanino chwng nathai. Hwnkhe tini chwng uansuk lainai, bahai khe chwng buino Kaitorni thani lama soui phunugwi toiphainai. Buino lama soui Khristoni thani toiphainani nwng chwngno Jisu Khristo sumsokni yakni, morkeni yakni phiyokkha, tabok chini khlaithai, hwnkhe tabok chwng buino bahai khe Kaitorni thani tubunai. Bo se tinini asol swrwngjaknai. Chwng o swngcharo jotono janija, tamo hwnai janija tongthai, janija position tongo. Kebo ba master, kebo ba doctor, kebo ba mai khai chanai, gristi khai chanai, kebo ba tamo hwnai current swngnai, kebo ba bepar thwngnai, podre pod chini o swngcharo chwng tongo. Joto janija juda juda. Hai belai baksa ba chakri khaio, baksa ba gristi khaio, baksa ba business khaio, podre pod. Omo hai khe chwng tongo. Hai phano chwng puila swkang wngkha Khristan. Khristan rokni jotoni sai kotor kuk samung wngkha, jotoni sai nangkukmani samung wngkha Khristoni kokno buino khna rwnani, wngya khe ba buino Khristoni thani tobonani, wngya khe ba kothoma kahamno buino sai khna rwni. Je kuno nwng nini, nwng jephano khlai tongthwng, nini position jephano wngthwng, nwng dristi khai chanai phano wngthwng, chakri khai chanai phano wngthwng, chakri kotor phano wngthwng, chikon phano wngthwng, khela thwngwi chanai phano wngthwng, bepar khai chanai phano wngthwng, roi chanai phano wngthwng, hai phano chini nwng kwbwi kwbwino, ang kwbwi kwbwino Khristan wngkhe ani daitto jotoni sai kotor kuk daitto, jotoni sai nangkukmani samung khlaijaknai ani bagwi wngkha as a Christian, obo wngkha Kaitorni kothoma kahamno pirnani. Kaitorni kothoma kahamno buino sai khna rwnani, buino mwnakmani aroni phiyogwi pohoro tobonani. Omono chini jotonino samung. Nwng sai manthwng manyathwng, obono jotoni sai samung kotor kuk Kaitorni thani. Hingkhe chwng omono chwng khlaithai. Obono Apostle Paul oro, Sadhu Paul bo Timothino samani, "Ang nono dagio, ang nono dagio Khristoni mung bai, je chini bagwi thwinai, bo teisa kiphilwi phaiphinai, chini bagwi thangwi bachanai, boni mung bai ang nono dagio, thangdi. Jora phano wngthwng, jora ya phano wngthwng, kothoma kaham pirwi di," hinwi sao. Hingkhe chini bagwi kothoma kaham pirani bo wngkha chini bagwi jotoni sai kotor kuk samung, nangkukmani samung, chwng joto Khristan rokni bagwi. Nwng kwbwi kwbwino Khristan wngkha hwnkhe. Of course, girja thangkheno Khristan wngya. Hingkhe chwng kwbwi kwbwino Khristan wngkha hwnkhe omono nini jotoni sai samung kotor kuk. Nwng politics phano hwndi, jepha phano hwndi, bepar khainai phano wngthwng, ronai phano wngthwng, dristi khainai phano wngthwng, kheto khainai phano wngthwng, hai phano chini omono jotoni sai samung kotor kuk. Chwng swngcharo tongsa, jotono jani ja samung tongnai o swngcharni samung, hai phano swngcharni samungni sai o swngcharni je position o tongwino ang je samungno khaiwino ang Kaitorni samung ma khainai, hingkhe Kaitorni samung khlainani abo wngkha Kaitorni kothoma kahamno pirnani, abo wngkha jotoni sai kotor kuk chwng Khristan rokni bagwi. Hingkhe chwng chini samungno, chini khlaithaino kwbwi bai, kha bai, khuk bai kheno chwng pha rwui ma khlainai. Hingkhe je kwbwi kwbwino Khristan hwnkhe abono khlainani saktharnai. Tabuk rwdi nwng porinai. Porinai hinkhe nwng pori thani o nwng o samungno ma khlainai. Tamoni hwnle nwng je college o porikha, school o porikha, nwng nini bayap rokno nwng o Kaitorni thani ma tubunai. Tar mane nini samung, omo hai khe chwng mananai, Kaitor ano, nwng kwbwi kwbwino Khristan hwnkhe, ang kwbwi kwbwino Khristan hwnkhe, Kaitor ano oro rohormani wngkha, o college o rohormani wngkha, buino kothoma kaham pirnani se. Obo se puila swkang. Nwng porinani abo o swngcharni se teibo uloni kok se. Nwng puila swkang Kaitorni bwsa. Nwng kwbwi kwbwino mwthangjak, kwbwi kwbwino Khristan hwnkhe nwng Kaitorni bwsa. Hwnkhe Kaitorni bwsa wngwi nini puila swkang khlaithai wngkha kothoma kaham pirnani, buino Kaitorni thani tubunani. Hwnkhe nini field wngkha nwng pori tongkha hwnkhe nini school, nini college o. Hwnkhe nwng koboroni nwng kheto khai chanai hinkhe nwng kheto haba thasa khlainai, bono nwng ma khlainai. Tamoni hwnle nwng je khlaima se bui khlai maya. Kheto khlainai, porinai o kheto khlainai, porinai rokno kok pirwi maya. Kheto khlainai no ma sai khna rwnai. Tamane nwng se bo bai sabrwk tong. Mane sabrwk mane nwng prai no nwng bo bai tong. Hwnkhe porinai rok bo haino nwng porinai rok bai nwng se jora kwbang kuk tongkuk. Chakri khlainai rok bo haino nwng je kheno khlaio, abo nwng aro sabrwk thango, nini duty o khlaio, police khlainai bo nini samung aro khlai tongo, hwnkhe nwng sabrwk no malai tongo. Hwnkhe nwng borokno abo Kaitor daityo rwi rwo, abo nini kheto. Abo nini kheto, nini samung tangjaknai jaga. Hwnkhe orono Kaitor nono roi rohor ni kok pirjaknai. Haini bagwi chwng Khristan hwnkhe kubui kubuino chwng omono sithai, chwng poknani kok kwrwi chini puila swkang, chini samung, chini khlaijaknai wngkha buino Khristoni thani tubunani, Khristoni kokno buino sai khna rwnani, tei chini swngcharo samung tangjaknai abo wngkha ulo se. Chwng chanani bagwi samung tangnani, chwng porinani, chwng chakri khlainani, haba thangnani, abo puila, abo puila wngmaya Khristan rokni bagwi. Abo ulo se. Twmani hwnmale Khristan rokni puila swkang samung wngkha kothoma kaham pinani, hwnkhe boni bagwino chwng o swngcharo kwthang tongo. Haini bagwi Sam number o twma hwnsa, Sam number 118 verse 17 o sao, "Ang kwthang tongmani wngkha kothoma kahamno buino sai khna rwnani bagwi," hwnwi lobmung swinai hai hwnwi sao. Hwnkhe chwng Khristan rok boni bagwino kothoma kaham sanani bagwino chwng o swngcharo tongo. Nwng kokba hospital samung khlainai hwnkhe, nwng doctor hwnkhe, nwng doctor no pinani nangnai, nwng engineer hwnkhe, engineer no pinani nangnai, nwng master hwnkhe, nini staff master no pinani nangnai. Obo Kaitor nono, nwng uansuk di, Kaitor nono aro roi rohor as a missionary. O pastor no simi nai ta tong di. Evangelist chonghor rokno simi nai ta tong di. Kaitor nono si rohor aro. Pastor ni, nwng tongthaibo bo thang maya. Nono bui sini twi, bono bui sini ya. Hwnkhe nini tongmung chamung bai, nini kokthai bai, kok pirnani mane puila swkang nini tongmung bai ma phunuk rwnai. Nini tongmung kahamno ma rwk rwnai, hajakmani ma phunuk rwnai, swlaijaknani nang rwnai. Hwnkhe no nwng aste aste nini kokno borok khnamani nainai. Tamoni le borok swlaijakmani nukhe jotono swlaijaknani muchungo. Hwnkhe chwng omo hai kheno Kaitor chwngno dagiwi rwo. So, je phano khaithwng, jepha jaga phano tongthwng, chwng o swngcharo tongmani wngkha kothoma kahamno buino sai khna rwnani bagwi, chini gana gini tongnairokno chwng sai khna rwnani bagwi. Puila Korinno thanglaini phai di, Puila Korin, Puila Korin, chapter 9, verse 16. First Corinth chapter 9, verse 16. Ang porinai. Ang kothoma kaham pir phano kok kotor sathai kwrwi, tamni hwnba ang abono pirma bagwi berjak, ang kothoma kaham pir ya khe ang bwswk se hamya sitrano. Hwnkhe kothoma kaham, kothoma kaham no pirnani bagwi ang berjak. Jodi ang kothoma kaham no pir ya khe ang hamya hinwi oro sao. Ang mane, ang kothoma kaham pir ya khe ang bwswk se hamya sitrano. Chwng Khristan wngwi kothoma kaham pir ya hwnkhe chwng Kaitorni thani bwswk hamya, mane chwng bwswk borok pal khaiya hwnmani kok. Chwng kothoma kaham pirnai abo, abono mane side o rothai kwrwi mwse ma pirnai. Tei oboni alada upai kwrwi hai se. Tabuk nwng kheto khlaila hwnkhe kheto omo lai tang khlaiya ba twi roya, abo hai khe nwng mai maya. Hwnkhe omo upai kwrwi. Chwngbo omo haino Khristan, as a Christian, kothoma kaham pirya khe tei lama kwrwi. Chwng kothoma kahamno je khe phano ma pirnai, obo se. Kothoma kahamno chwng je khe phano ma pirnai. Khe kothoma kaham pirya hwnkhe bwswkno hamya sitra hwnwi sao. Jodi nwng Khristan wngwi kothoma kaham pirya mane nwng nini daito, nini khlaithaino nwng obohela khlaimani khlaio. Nwng nini daitono kwbwi bai nwng abono khaiya, kha rwui khaiya. Mane helengsa khe nwng nao. Omo hai borok. Tabuk nwng nono roi rwdi, nono daito kotorma roi rwkha mungsa swk khlainani bagwi. Hai phano nwng o samungno chikonsa khe nakhe o daitono nwng bahai khe khlainai? Khlai, nwng bwkha rwui khlaiya wngnai. Thik omo haino chwngbo haino Kaitor chwngno je khlai di hwnwi rwmano chwng kotor hwnwi naiya hwnkhe, abono chwng haino, mane helengsa khe nanai, hwnkhe helengsa hai kheno chwng abono khlainani nainai. Phiya ba obo hai tei samung kotor kwrwi. Muitu narwk bai di. Jodi kebo Khristian kothoma kaham pirya, kothoma kahamno buino sai khna rwya hwnkhe, borokni bwkhao tongthokmani, Khristian wngwi borokni bwkhao je tongthokma mano, o tongthokmani bo manya wngnai. Je Khristian kothoma kaham pirnai, boni bwkhao je tongthokma phaio, obo bo simi no sio. Hinkhe je kothoma kaham pirnai, bono boni bwkhao bwswk tongthokma tong sio. Ino, nirok jephru chwng mai boro, kosto khaiwi mai boro, jephru mai mano, bwkha bwswk tongthok. Haire, nwng bol khela rogo bo haino je bol khela thwngnai, kosto khlainai, bo belai kheno tongthogo. Hwnkhe je samungno kosto khai khlainai phol mankhe aphuru belai kheno tongthogo. O tongthokmani je kosto khainai bo si sio. Hwnkhe omo haino je kothoma kaham pirnai, bwkha rwui samung khlainai, tongthokmani bo, bo si sio. Jotono o tongthokmano manya. Chwng simi, je khlainai simi se o tongthokmano mano. Nirok khwnabai khna Israel-o kwthwi, tamo nai kwthwi twijlang tongo Israel-o. O twijlangni bumungno kwthwi. Tamoni hwnmale jotoni sai aro tola-o tongo o twijlang. Hwnkhe tola wngma bai tei lama thangjaknai aroni twi onyo jaga thangjaknai lama kwrwi. Hwnkhe arono twi, mane twi omo wngwi twi chojagwi arono tongwi. Hwnkhe abo no kwthwi twijlang hinwi hwno, tamoni hwnmale aro mungsa yong bo thangmaya, omo bo thangmaya, aro bo kwrwi mungsa kwrwi, tamoni le jottoni sai tola kuk. Hwnkhe o twi no, o twi twijlang twmani bagwi abo Israel-o o twijlang, o twijlang twmani bagwi kwthwi twijlang wngkha. Norok, Google rogo naituk naikhe nuknai Israel o twijlang kwthwi tongmani. Hwnkhe o twijlang twmani bagwi kwthwi wngna nangkha, kwthwi hwnjaknani nangkha. Nwng, Bible-o, Bible ni ungklogo nai naikhe map nuknai. Bible Kokborok-o bo haino ungklogo naidi map tongo. Hwnkhe ungklogo map naikha hwnkhe twijlang kwthwi twijlang nuknai, Dead Sea hwnwi hwngo English bai hwnkhe. Saka-o omo tongo, Galilee Lake. Galilee twi rukungni, Galilee twini, Galilee Lake ni tola-o hwnkhe Jordan. Hwnkhe Jordan ni lama-o, Jordan ni khe twi kaham no, twi kwchwng kaham no lamogwi phai. Hwnkhe hai phano uro kwchap phai, mane, kwthwi twijlango kwchap phai. Hwnkhe o twijlang, kwthwi twijlang kwchap phaimani, aroni tei twi ongkhai si thangmaya. Hani bagwi aro mane mungsa yong rok tongwi maya, hani bagwi twi kwthwi, mane twi lai lai thangmaya, hani bagwi twi kwthwi wngkha oro. Hwnkhe aro twi bo kwlwk ya, hai omo kophong sai tongo, hwnkhe mungsa yong bo twi, tongwi maya, mungsa prani tongwi maya, hani bagwi o twi no kwthwi twijlang hwnwi hwno. Hwnkhe tabuk ang sanani naima hwnkhe omo se Khristian rok kubui kubui Khristian wngwi buino kothoma kaham sai khna rwya, buino nwng hamari manmano buino roi rwya, nwng hamari simi manwi tongsi, hamari simi phai tongsi o hai phano buino o hamari no buino bak ya hwnkhe nwng o twi kwthang, twi, kwthwi twijlang hai wngnai. Tamo hwnmale twijlang kwthwi hai twma kwthwi. Nini tongthokmani, khakchangmani nwng manya wngnai. Nini khakchangmani, nini tongthokmani abo kwrwi wngnai. Jesa phano nwng, Kaitor nono hamari rwdi, Kaitorni hamari nwng manthwng, nwng sabrwk hamari manthwng, hai phano nini o tongthokmani kwrwi wngnai. Phiya ba nwng buino bakha, jotoni se hamari kotor tamo. Buino Jisu Khristo thwimani nini sumsokno nakarkha, nini sumsokno sukha, nwng morkeo wngliya, tabuk chuknohao nini bagwi khatijak wngkha hwnwi buino siroma khe, buino chuknohao chuknohao lama soui tlang mankha hwnkhe obo si jotoni se hamari kotor kuk. Gwnang nok kotor tangmani, chakri kotor mamani, oya hamari kotor kuk. Jotoni se hamari wngkha nwng morkeni yakni yogwi chuknohao thangmamani. Bo si jotoni se hamari kotor kuk. Hwnkhe o hamari no buino bak mankha hwnkhe nini jani je tongthokmani abo. Hwnkhe nwng buino bak ya khe nini thani o tongthokmani kwrwi. Hwnkhe omo haino o twijlang kwthwi hai. Twmani kwthwi wng? Ebang khe twi kwthar twi, kwchwng twi boni thani riyor sok phaio, hai phano twi haiya wngwi thango, kwthwi wngwi thango, mungsa, mane omo wngwi thango, kwthwi twi hinwi hwnjak. Tamoni bagwi hwnmale aro tei thangjaknai lama kwrwi, arono kwcha bai. Hwnkhe chwng bo haino hamari chini orono kwcha kha, buino bak manya, hwnkhe obo haino wngnai, tongthokmani kwrwi wngnai. Nwng hamari le mai tongo, hai phano tongthokma kwrwi wngnai. Tei kaisa uansuk naikha hwnkhe omo hai. Tabuk nwng chaui tongo. Thang le twis thangliya hwnkhe twma wngnai. Hai bwlai ni, bwsak rok tongthok ya wngnai, mwswk ma khiliya hwnkhe twma wng, salnwi saltham ma khiliya hwnkhe bwsak tongthok ya, hai podre pod. Hai bwlai chai, chai tongo, hai phano thangnai kwrwi hinkhe omo hai. Hwnkhe haini bagwi chwng hamari no bo chwng buino baknani nango. Buino baknani nangkha khe chini oro tongthokmani, kha kwchangmani, obo, obo chwng mano. Abo kebo siya je baknai bono si o tongthokma manmani. Haini bagwi, chwng khlainani nango. Phaidi samungo thanglainai, Acts chapter 26. Acts chapter 26, verse 16 to 18 jora. Acts samung 26, 26 ni, samung 26 ni 17, 16 ni simi 18 jora. Ang porinai, tabuk bachadi, nono ani seleng chongna bagwino ang nwng bai nukjago. Nwng tini ano nukmano phiya ulo ang nono phunukmano nwng buino ma sanai. Israel rok bai buini borok rokni thani ang nono rohornai, borokni yakni ang nono katirwi tonnai, borok ano poito khlaima bai sumsok nakarjagwi Kaitorni chongjak borok rokni bisingo khopjakma twi khe nwng borokni mokol ma kiyok rwnai. Mwnakni pohoro phiya Soitanni yakni Kaitorni yago ma tubunai. Omo se chwngno dagio. Jisuno omo Paul samani, bo Jisuno poito khlaimani kokno. Hingke twma, tabo haini sao, tabuk bachadi. Nono ani seleng chongma bagwino ang nwng bai nukjago, hwnwi Jisu sao. Nwng tini ano nukmano, phiya ulo ang nono phunukmano nwng buino ma sanai. Tamni sa, nwng ano nukmano nwng buino ma sanai, haini bagwi Paul chongjak. Hingke chwng twmani bagwi Kaitor bai phiyokjak kha, nwng kubui kubui Khristan, nwng kubui kubui phiyokjak kha, hingke nono bo omo haino. Nwng ano nukmani, nwng ano simani, nwng buino ma sanai. Ma sanai. Chwng buino ma sanai. Hingke jotono ma sanai, puila swkang twmanai, oro sao Jews rokno, boni pore kubun dopha rokno ma sanai. Chwng jotono ma sanai. Because puila swkang chwng swbano ma sanai, chini gana gini borokno chwng ma sanai. Hingke nwng swbano, nini gana gini swba tong, nini nukhungni borok, hai ble? Hingke nini, nwng je jaga samung khlaio, o samung khlaimani jaga, porinai hingke ba school o, college o, teacher rok hingke bo school o, college o, samung khlainai hingke bo kheto o, chakri khlainai hingke bo office o. Omo hai khe chwng ma sanai. Nwng Christian hwnkhe chwng o swngcharo tongmani wngkha kothoma kahamno sanani bagwi. Jisu bo hai hwnwi sao, "Apha ano rohorma hai ang nirokno bo rohoro, thangdi, kothoma kaham piridi," hwnwi sao. "Apha ano rohortwi ang bo nirokno rohoro," hwnwi boni sagrirokno sao. John chapter 20 o. John chapter 20, verse 21. "Apha ano rohortwi ang bo nirokno rohoro," hwnwi sao. Haini bagwi chwng Christian rok je jaga phano tongthwng, je phano khlaithwng, chwng kothoma kahamno loge ma twithai, abono ma sathai, buino ma pirthai. Kothoma kaham sanani bagwi se o swngcharo chwng kwthang tongo. Tei kaisa kothoma kaham pirnani abo chini khaithai simi ya, abo chini tamo hwnai chini manthai, chini manthai bo, chini khlaithai bo tei chini manthai bo, chini right. Omo hai rwchapmung tongwi de, chwngno rwdi chini manthai. Hwnkhe omo chini manthai. Chwng kothoma kaham pirnani abo Kaitor chwngno chini omo manthai, abo chini manthai. Chwng twmani hwnle chwng kothoma kaham pir khe se Kaitor chwngno khakchang rwnai. Kothoma kaham pir khe se chwngno sokat rwnai. Hwnkhe sokat manani ani manthai. Abo Kaitor sao, chini manthai. Hwnkhe chini right. Chini right abo chini manthai. Chwng ma khlainai. Chwng swngcharo naini kha hwnkhe joto jani ja sanlaimani tongo. Jak tini Tripura no chwng uansuk nai kha hwnkhe chini ha. Chwng sanwi tonglai haino chini manthai abo chini ha. Jeswk bujak tokjak phano tongthung, jeswk bui manaphak khaithung, abo chini manthai. Hani bagwi chini sanani odhikar tongo. Chini odhikar. Chini odhikar, chini manthai, hani bagwi chwng sanao. Tei kwbangma mohai sannai tongo. Omo simi ya, ha simi ya. Kobo satro rok mungsa swng kha khe satro rokni manthai. Hwnkhe bwrwi rok mungsa swng kha khe omo bwrwi rokni manthai hinwi bwrwi rok sano. Hai ble? Bui mana khaithung khaiyathung manthaino sano. Sanani odhikar obo. Odhikar, chini odhikar. Hwnkhe kothoma kaham pirnani chini samung daitto simi ya, chini odhikar, kok wanjwi khe odhikar, chini right obo. Chini odhikar no chwng yakarya. Hai ble bui mana khainai kwbangma no tongnai. Soitan mana khainai, swngcharni borok mana khainai, hai phano chwng obono chini odhikar no chwng yakarya. Tamoni hwnle swba chwngno o odhikar rw, obo chini Subrai Jisu Khristo, swngcharno swnamnai, o hano swnamnai, chwngno swnamnai, chwngno phiyoknai, swngcharni nokphang chwngno o odhikar rw. Bwsarok buphani thani ani odhikar, ani manthai no ano rwdi hinwi sa ble hai ble. Omo ani manthai. Twmale buphani ongso bwsa manthai. Hwnkhe omo haino chwng Kaitor bai chwng o odhikar rwjak, o manthai. Bible hai hinwi sao, phaidi chwng nairinai, Mathai 28 ni 18. Mathai 28 ni, Mathai paithakni chapter 18. Matthew 28 verse 18. Ang poriwano 18 no. Jisu borokni thani phaiwi borokno hai hwnwi sa kha, "Chuknoha bai swngcharni bebak phan ani yago yapharjak kha." Verse 19, "Abo baino thangdi, swngchar gwnangwi bebak borokni thani thangwi borokno ani sagri swnamwi di. Pha, Sajla tei Phola Kwtharni mung bai borokno baptisma rwdi. Chuknoha bai swngcharni bebak phan ani yago rwjak kha." Hani bagwi tabuk thangdi, kothoma kaham swngchar gwnangwi pirwi di, hinwi Subrai Jisu Khristo boni sagrirokno dageo, boni sagrirokno simi ya. Joto Khristanrok, boni sagrirok wngkha joto Khristanrokno bujokmani. Je borok, je Kaitor swngcharno bebak swnamnai, bo se tabuk dagwi tong, thangdi. So, haini bagwi je bwswk phano borok rok bada khlai thung, chwng abono ma khlainai, tamo hwnle chini odhikar. Tak chwng Tripura sanmani, chini hano sanmani, je bwswk phano bui omo khlai phai thung, hai phano chini odhikar obo. Chini odhikar. Odhikarno chwng sano. Kwchang bai bo san mano. Ko chwng sanani kwchang bai no sana nango. Chwng bulai tolai wngnani kok kwrwi salsa ma rwnai, chini odhikar no ma rwnai. Obo chini odhikar. Kebo mana khai maya. Mana khai phano abo salsa wngnai. Chini odhikar. Abo sannani chini odhikar. Mantwng manya twng abo alada bepar. Hai phano chini sannani abo chini odhikar. Chini right. Chini manthai. Jephru sagrirok kothoma kahamno piro, kwbangma borok bada khlai phaio. Wngkha aboni mungwi ta pir sidi. Hai phano borok twma hisa aphro. Borok twma hisa. Phari chwng nailaio Samung. Acts chapter 4, Samung chapter 4, verse 17. 17 ni simi 20 jora ang poriwan. Samung chapter 4, 17 ni simi 20 jora. Hakhe lukurokni bisingo o kok rwcharwi manya twi khe Jisuni mungwi khoroksano phano kok ta sasidi hwnwi borokno rakdama khe ma rwnai. Borok Pitor bai Johon ni bisingo tubui hai hwnwi sai rwkha, "Norok Jisuni mungwi kok thaisa phano ta salai sidi, bini mungwi khoroksano phano ta phwrwng sidi," hwnwi borok sapaikha. Verse 19, phiya ba Pitor bai Johon borokno hai hwnwi sakha, "Norokni kok khnama da chakuk Kaitorni kok? Kaitorni bwskango bubo chakuk, abo norokno uansugwi nai bai di. Chwng le sak bai, sak baithang nukmano, khnamano sa yaui tongwi man ya." Oro Pitor bai John twma hisa, "Ta sa sidi, a Jisuni bumung twi abono kok ta pir sidi." Bujakha, rakdama khlaijakha, tokjakha, hai phano nirokno bichar khai di, swbani, chwng sama Kaitorni kok de khnama chakuk, nirokni kok de khnama chakuk. Hingke chwng chini manthai bo. Hingke borokni manthaino borok sanai swbani kok, swba chwngno dage, chuknohano swnamnai, hingke swbani kokno chwng nathai. Swngcharni kok noni nathai, swnamnaisani kok noni nathai. Romdi tabok nwng, romdi tabok, nwng police o samung khlai tong. Hingke nini officer, commandant, baisa, tak sikok, baisa. Sikok sai tongkha, manwi bo yakai kwlangjakmano, "Ano rohor de, rohor de," hinwi sanai tongkha. Nini police commandant sai tongkha, "Ta rohor di, ta rohor di." Bo wngkha yang tola naikhe rohor di. Ta police commandant sai tongkha, "Ta rohor di." Nwng swbani kok khnanai? Ha, swbani, o sikokni kok ni khnanai na nini officer ni kok khnanai? Oboisoi nini officer ni kok khnanai, hai de? Boni kok khnaya khe nwng chakri suspend phano wngnai. Hingke chwngbo omo hai Kaitor wngkha swnamnaisa. Tabuk sai tongo, "Kok pir di, swngcharni borok nono latha twi phano ta kok sasidi, ta bono ta pir di," hwnphano chwng ma pirnai, swba nwng swba. O swngcharo nwng khlai manai, hai phano Kaitor rwya, Kaitor wngkha jottoni swnamnaisa. Bo phan rwya hwnkhe nwng ano mungsa khlai maya. Chwng mol brum brumni bagwi Kaitorni chwngsasao tongwi nai. O swngcharni chwngsasa chwngno kisisa khibinani ta o srapsani bagwi se o swngchar. Hingke chwng Subrai Jisuni kokno khnao. Samung chapter 5 verse 29. Samung chapter 5 verse 29. Ang poriwano, Peter bai tei chongkhorrok hai hwnwi sakha, "Chwng Kaitorni kok se ma khnanai, borokni kok ya." Oro Peter bai tei chongkhorrok twma salaikha, "Chwng Kaitorni kok se ma khnanai, borokni kok ya." Tak chwng bwkhaini Kaitorni kok se ma khnanai. Oro kok ta pir phadi, wng phano chwng, of course, chwng buddhi wngna nangnai, chwngno Kaitor giyan buddhi rwkha. Chwng ma surinai, chwng ma kok ma pirnai. Oro kok ta pirsidi hwnkhe no chwng abono yaka sogwi rwnani kok ya. Hai phano chwng obostha hamya hwnkhe ba chwng yakaui suriui haino hai ma thangphinai. Omo hai chwng aro yakai rwnani kok kwrwi. Tamo hwnba chini pirthai, chini manthai, chini odhikar. Kaitorni kok sai khna rwnani. Abo chini khlaithai simi ya, chini odhikar bo. O swngcharo kothoma kahamno karwi, kothoma kahamno karwi tei mungsa omo hai kaham manwi kwrwi. Kothoma kaham bai oino samungno chwng su manya. Kothoma kaham swk mulyoban nangkukmani manwi, nangkukmani jinis tei o swngcharo kwrwi. Tei Christian rok chwng obono kaham kheno sithai. Tabuk nwng nai naidi, o swngcharo jeswk phano mulyoban wngthung, nini jibon sai torkuk maya, nini langmani sai torkuk maya, hai belai sikok rok phaikha, dagai rok phaikha, hwnkhe o nini rangchak roi rohordi, rangchak belai kheno mulyoban, hai phano nwng bwtharjakno kiriwi nwng khulogwi roi roho, hai belai. Tamoni hwnmale nini jibon torkugo, nini life torkugo. Phiyaba nini o swngcharni jibonni sai teibo kolok kuk, teibo kotor kuk tongma bo abo wngkha phola. Nini o swngcharo nini life, nini langma srapsani 70-80 bosor Bible ni mote. Nwng bono se aswk nwng rok aswk hajagwi bono rokha khlai tong khe nini mol brum brum tongnai bono nwng uansugwi da nai khe. Hwnkhe bomo torkuk. Chwng buino kok pirmani wngkha chini mol brum brumni langma bono chwng rwnani naio. Kaisa phola, Bible ni mote kaisa phola swngchar jotoni se kotor kuk hinwi sao. Hani bagwi chwng Matthew chapter 16 verse 26 o naikhe twma nuk, bebak swngcharno manwi ba twma khlainai nini phola kwma kha hwnkhe. Tar mane kaisa phola, khoroksani phola swngcharni sai mulyoban kuk, swngchar bebakni sai mulyoban kuk. O swngcharo bwswk mulyoban jinis tong, boni sai pura swngcharni sai se dam kuk hinwi sao. Chini phola mol brum brum tongnai. Haini bagwino o swngcharni sai nangkukmani manwi. Phola mwthangmani wngkha jotoni sai samung kotor kuk. Phola mwthangnani samung wngkha jotoni sai kotor kuk samung. Haini bagwi Paul obono kaham khe siwi haini bagwi kothoma kaham pirani bagwi bo bebakno yakai rwkha. Tamoni hwnmale, phola jotoni sai kotor kuk, phola mwthangnani samung wngkha jotoni sai kotor kuk. Haini bagwi bo twmaisa phari Samung 20 ni thangnai. Acts chapter 20, verse 24. Ang porigono. Tamo khe Subrai Jisu ano khlai di hwnwi rwmani a samungno khlai baina bagwi ang thwinano doro hwnwi kha kaliya. Ani a samung wngkha Kaitor khairokmani kothoma kaham sanani. Kaitor khairokmano, Kaitor khairokmani kothoma kaham no sanani. Oro twmaisa, Subrai Jisu ano khlai di hwnwi rwmani samungno khlai baina bagwi ang thwinano si doro hwnwi uansuk liya hwnwi sa. Thwinani wngkha jotoni se doro kuk. Phiyaba Paul sao thwinano si doro wngjak liya bo. Jisu Khristo bono samung bermano khlai bainani bagwi bo thwinano si doro hwnwi uansuk manliya. Tamoni hwnmale, o samung se kotor kuk. Phola mwthangnani samung, phola kwmajakrokno Kaitorni thani tobonani samung, omo hai tei samung kotor kwrwi swngcharo. Tamoni hwnmale swngcharni bebakno pai thangnai. O samung kotor kuk, o samung wngkha phola mwthango. Hwnkhe o samungni bagwi, samung kotorni bagwi, o samungni bagwi chwng sokha bo aswk kotorno manai. Paul sao, o samung sai tei kotor kwrwi. Hwnkhe nwng bo Khristian, ang bo Khristian. Ani bo haino o samungno torkuknani nango. O samung pastor rokni simi ya. Ang puilano sakha, pastor rok nwng je jaga thangma jaga pastor rok aro thangmaya. School porinai nwng class o nwng tongo, nini se class o hanani odhikar, pastor rokni odhikar kwrwi. Office o nwng samung khai tongo, bui baksa, bui nono si sinio, pastor no ya. Hwnkhe nini aro nini kheto nwng ma khlai thai. Nwng khlainani bagwi khe twma Kaitorni kokthaino teibo ma khnanai, teibo ma bujinai, nini tongmung bai ma phunuknai, hwnkhe jephru phaidi seminar khna phaidi, hwnkhe nini tongmungno nugwi se, nini hajakmani, nini samungno nugwi se borok phola, phona samani le kaham kok no wngnai, kaham no wngnai, ang khwnai phano ma naigranai hwnwi boni bwkha uansuknai. Tei omo hai kheno phainai. Phiya ba nwng Kaitorni kokno pirnani muchukmani kwrwi hinkhe nwng walainai, bulainai, nungnai, chanai, nini thani mungsa tongmung swlaijakmani kwrwi khe. Hinkhe nwng tei nini logino kok pirmani. Nwng sakha, "Phaidi, girja phaidi, seminar khna phaidi." Thut, nini se ang kaham kuk, nini se. Nwng se ani no khna phaidi, nwi rwngjaknai. Hai de. Hinkhe chini samung, tongmung, chamung, chwng kothoma kahamno pirnani bagwi obono kiriui tongnani nango. Paul sao, "Ang ani bwsakno discipline khai tongo twmani bagwi, jephru ang buino kothoma kaham sai khna rwo, a kothoma kaham pirmani abo chukya de wnglangno, abono kiriui ang discipline khai tongo," hwnwi sao. 1 Corinthians chapter 9 verse 27 o. Khe chwng kothoma kahamno pirnani bagwi se o swngcharo. Tabuk swbano chwng kothoma kaham puila swkang pirthai? Ang puilano sakha chini gana gini. Tabuk chini gana o puila swkang swbabo? Chini gana kuk borok swbabo? Bwsaini bagwi bwhwi, bwhwini bagwi bwsai. Haiya de? Jodi bwhwi, nini bwhwi, bwsai wngnairok, nwng kwbwi kwbwi Khristan wngjak, nini bwhwi kwbwi kwbwino girja thango hai phano kwbwi kwbwino mwthangjaya hwnkhe bono nwng pirthai. Bwhwi bo omo haino bwsaino pirthai. Hwnkhe boni yagulo twma nukhungni borok, bwsa phano wngkha, buma phano wngkha, bupha phano wngkha, buphayung phano wngkha, bwta phano wngkha, bibi phano wngkha, bahanok phano wngkha, omo hai. Nukhungni borokno chwng puila swkang pirthai. Nukhungni borokno. Boni pore nini je jaga nwng tongo, je jaga nwng chakri khlaio, samung khlaio, a borok. Nini bondhu baya, baya chalai, bono nwng ma pirthai. Nwng pirya hwnkhe borokno tak swba pirnai? Ang pirliya hwnkhe swba pirnai borokno? Chwng ma pirthai. Phola kwmajak, phola thwijak rokno mwthangwi tobonani, abono mwthangwi tobonani kaisano khlai mano, kaisano mwthangwi mano. Obo wngkha kothoma kaham. Kothoma kahamno khwnawi borokni phola mwthangjagwi mano. Haini bagwi chwng bono pirnani, khlainani ang sai mano. Ang ma khlai, saktharthai, ma khlaithai. Kobo nwng mungsa pirmaliya nini samung bai, ang puilano swkang. Nwng buku bai samaliya nini samung bai. Of course, nwng ma swrwngnai hinkhe, nwng samaliya hinkhe, samung bai phunugwi girja phaide, kothoma kaham khna phaide, seminar khna phaide, hinwi chwng aswk le samano. Tabuk Samaria jwk bo samani, "Phaile naiphaibaile je ang malaimani borok bo de Khristo wngkha," hinwi bo sao. Hwnkhe bo sama baino bwi phai naiphikha, hwnkhe bwi hai hinwi sakha aphuru, "Nwng sama bailiya tabuk, chini mokol baithang chwng nugwi, chwng tabuk khwna, chini khunju bai khwnawi, mokol bai nugwi, chwng tabuk chwng bisas wngkha bono Subrai Khristo." Hwnkhe omo haino tabuk nwng sama bai, nini tongmung bai phaide, nai naiphaide, aswk chwng sai man ble, khwna phaide, hwnkhe tabuk khwnawi borok, Bible ni Kaitor kwbwi Kaitor no. Bible ni Subrai Jisu kwbwi Jisu no hinwi borok romwi ba bwkhao gosewi namano. Hwnkhe obo wngkha jottoni se samung kotor kuk. Phaidi chwng tei kisisa Bible nailaimano Proverbs 24. Phwrwngmung 24 ni 11. Ang poriwano, "Butharna bagwi tlangjaknairokno phiyogwi mwthangdi, tantharjakna naiwi tongnai, tongjaknairokno mwthangya ta wngdi." Oro twmaisa, butharna bagwi tlangjak, sabo butharna bagwi tlangjak? Je joto borokno o swngcharni. Chwng khe tabuk yokkha. Hani bagwi tabuk chwng buinobo phiyokna nangnai. Phiyoknani ta pokdi hinwi sao. Mwthangya ta wngdi hinwi sao. Je tlangjaknairokno, butharnani bagwi tlangjaknairokno mwthangya ta wngdi. Obo nini duty, ani duty. Chwng sai mano bui borok thangwi tong. Abo ani khlaithai. Ani khlaithai tei ani odhikar, ani right. My duty and my right. Abo chwng khlaithai. Haini bagwi chwng kothoma kahamno buino sai khwnarwna nangnai. Hwnkhe kothoma kaham sai khwnarwnani bagwi chwng twma? Chwng belai kheno active wngnani nangnai. Belai kheno chwng Bible swrwngthani bo kwsrang wngnani nangnai. Girja phaithani bo kwsrang wngnani nangnai, mothani samung khlaithani bo kwsrang wngnani nangnai, omo hai khe chwng teibo khlai mano. Kaitor nini thani samung khlainai. Chwng kothoma kahamno khlana nangnai, porina nangnai, bujina nangnai, meditation khlaina nangnai. Hwnkhe jotoni sai chwng kaham kuk khe khlai manmani lama wngkha, kothoma kahamno chwng, mane, samungo kaham khe thepaui kothoma kaham effective khe pirmanmani wngkha. Nini, nwng je omo wngmani nini bwkhao je experience wngmani, je nwng bwkhao mwthangjakmani no nini bwkhao je omo wngo, je siwo ba je experience wngo, obono nwng sai khwnarwdi. Tar mane no nwng testimony. Nwng mwthangjakmani kokno buino sai khwnarwdi. Nwng age twma wngkha, tabuk Kaitorno bahai khe mankha, manmani yagulo nwng twma wngkha, bono buino sai ma khwnarwnai. Hwnkhe obo se jottoni sai, mane, kothoma kahamno chwng kaham khe pirma kugo omo bai. Nwng bahai khe mwthang, nwng mwthangjakmani swkang bahai tongmani, bahai khe mwthangjakkha, mwthangjakmani pore nwng twma wngkha, twma nini swlaijakmani sokphaikha, abono nwng buino sai khwnarwkhe, nwng nini o kokno khwnaui buibo Kaitorni thani phainani muchungnai. Bible o hai hwnwi sao, nwng je phro phrono ready wngwi tongdi, nini je, nwng je jinisno twiwi nwng asa wngwi tongo, abono buino sai khwnarwnani bagwi nwng tiyar tongdi hwnwi Bible o sao. Phadi o kokno chwng omo nailaino, Bible o nailaino, First Peter chapter 3 verse 15. Puila Peter 3 ni 15. Ang poriwano, 3 ni 15. Norok kha bisingo Khristono Subrai hwnwi bini thani bomwi tongdi. Norok tamo no khatung hwnwi swngnairokno sana bagwi tiyar wngwi tongdi. Nirok twmano khatung, abono sanani bagwi tiyar wngwi tongdi. Actually, Christian rok chwng twmano khatung, chwng twmano twi tongthok. English o khe, je nini hope, nini asa tongmani, bono sai khwnanani bagwi tiyar tongdi hinwi sa. Chwng twmano asai tong. Abo chini swngcharo chwng Christian rok swngcharno, swngcharni manwi khwnwino chini asa, chwng asaiya. Jisuno se asa. Phainai swngchar chuknohani manwino se chwng asa. Hwnkhe tabuk chwng o asamani bahai khe mankha, o khatungmani chwng bahai khe mankha. Chwng jephru Jisu Khristono sai mano, Jisu Khristo ani bagwi, ani bagwi thwikha, ani sumsokno bebak tlangwi thwikha, tak ang nakarjak wngkha, ang chuknohao tongwi mankha, twmani hwnle ani sumsok kwrwikha, Jisu ani bodla thwikha, ang nakarjak wngkha. Hingkhe tabuk ang Kaitor bai baksa chwngsacha khe tongwi mankha. O asa, o khatungmungno sai khwna rwdi. Bui swngphuru hwnkhe bui sinani muchung khe abono sai khwna rwdi. Tiyar tongdi, hinwi sa. Hingkhe chwng abono jotoni sai effective khe chwng buino Kaitorni thani tobo mano. Chwng buino phiyoknani bagwi chwng tiyar, chini kokno chwng je chini bwkhao je nangmanino chwng sai mankha nangnai. Hingkhe tei kaisa chwng buino Kaitorni thani lama soui tubunani hingkhe tei kaisa hingkhe chwng tamo nai chwng sacrifice ma khlainai. Mane no chwng ma sarthok ma khibinai, kosto manwi phano mano, hai phano chwng sakni sarthokno chwng ma khibinai. Mane, kosto tekto o chwng ma buginai, sacrifice ma khlainai. Bible o sao, phadi Colossian thanani, Kolosai. Kolosai chapter 1, verse 24. Ang poribanang 24. Hakhe norokni bagwi satokjakmani bai ang tabuk kha tongthogwi tongo, tamni hwnba Khristo bini bwsak mothani bagwi tei kisa satokjakna tongmani ang satokjakma bisingtwi abono paikha. Oro twmaisa Paul hai hwnwi sao, mothani bagwi Paul samung khlaimani, norokni bagwi satokjakmani bai ang tabuk kha tongthogwi tongo. Norokni bagwi satokjakkha ang, mane Paul bwswk satokjakkha buino phiyoknani bagwi. Tamni hwnba Khristo bini bwsak mothani bagwi tei kisa satokjakna tongmani ang satokjakma bisingtwi abono paikha. Tei chwng satokjakna nangnai sacrifice, mane kurban. Kokborok bai khe twma hwnai sacrifice hinkhe sak satokjakna nangnai, Hindi bai khe kurbani chwng rwnani nangnai. Omo hai khlai maya khe chwng buino Kaitorni thani tubu maya. Chwng chini tongmanino chwng khibina nangnai, yakarnani nangnai, kwmanani nangnai mungsa swk. Kwma mungsa swk khaijakna phano wngthung, chwng abono khaijak thung hwnwi samanani nangnai. Tamoni hwnmale buino phola ni sai swngcharni manwi nangkukya, important kukya. Tei kaisa paithago phaidi ang, omo khai pailaisinai. Second Corinthians chapter 4 verse 17. Second Corinthians chapter 4 verse 17. Ang poribo nang. Khoroksa phano Khristo bai thansa wngkheno bo borok kwtal wngkha. Sorry, 4:17 se. Tabuk chwng swrapsa kisa tekto manmani abo baino chwng rwjaknai abo kwbok kwbangma pabo paiphlaiya, abo tekto bai suthai kwrwi. Chwng tekto mamani o swngcharo je Jisu phaiphuru chwng je rwjaknai, je mannai, abo tabuk bai suthai kwrwi. Chini tekto wngkha swrapsani bagwi. O tekto bai chuknohao je Kaitor chwngno sokat rwnai, je chuknohani tongthok, abono chwng suthai kwrwi. Hwnkhe chwng Khristian rok obo sai mano. Hani bagwi chwng sak sakno chwng sacrifice ma khlainai. Sacrifice khlai maya khe chwng buino Kaitorni thani lama soui tobo maya. Hwnkhe, chwng naini di kheto samung khlainai rokbo haino. Saktharwi samung khlaiya hwnkhe mai maya nwngnai. Hai bwle je nangma swk nwng khlaiya, jorao lai theliya, jorao al chuailiya, jorao tangliya, jorao raliya, kosto khlaiya hwnkhe nwng satung hwnwi, satung hwnwi tangliya, watwi hwnwi watwi tangliya, hwnkhe omo hai kheno nwng mai bo ma ranai, bubo manai. Haiya de? Hwnkhe tak roni porinai rokbo haino poreliya, saktharliya, kosto khaima kwrwi, hwnkhe omo haino manai. Haini bagwi chwng o swngcharo bo haino chwng kosto khlaikha hwnkhe chwng buino teibo Kaitorni thani chwng tubu manai, hwnkhe Kaitorni thani tubu mankha hwnkhe abo haino ma kwrwngya. Jisu Khristo sao, "Ang daktino phainai, bebakni bagwi ani thani sokat tongo, abono je samung khlai twino borokno rwnani bagwi ani thani sokat tongo," hinwi sao. Revelation phunukjakmani 22 verse 12. Hwnkhe phaidi, chwng kothoma kaham pinani bagwi o swngcharo tongo, obono chini jibonni uddesyo, obo chini khlaithai, hwnkhe obo chini odhikar bo, hwnkhe ang khlaiya khe tei sabo khlaisinai, chwng ma khlainai. Hwnkhe khlainani bagwi chwng ma saktharnai, sacrifice ma khlainai. Hwnkhe chwng o swngcharo tongmani wngkha buino lama korojakrokno Kaitorni thani lama phunugwi tubunani. Obono chini samung. Chwng thwiya sak, Jisu bai malaiya sak, obono chini samung jottoni sai kotor kuk tei omoni sai samung tei kotor kuk kwrwi. Nwng kwbwi kwbwino Khristan hwnkhe. Phaidi surinai. Chuknohani Apha Kaitor, o jora nini thani haino hai ma yapharo. Nwng chwngno nini kok kwthangno sai khna rwkha, chwngno phan rwkha, chwngno kwtal khe phan rwkha. Tabuk nwng chwngno chubadi, jate chwng khnamano haino hai khunju tei baisa twi rohoyawi chwng a khnama twino chwng khlai manani bagwi. Kaitor, nwng chwngno dagio,